salasai. Undang-undang nan 12 itu pakaian urang pangulu dalam daerah Tanah Minang. Cupak kok dipapek urang panggaleh, jalan kok diasak urang lalu, elok tikamkan kari di pinggang. Iyolah warih nan kito jawek, sarato pusako nan kito tarimo. Takalo sumua ka dikali, takalo rantiang ka dipatah, takalo nagari akan dihiasi, iyo di balai balerong panjang. Nan batonggak tareh jilatang, nan baparan jo aka lunang, nan batabuah dahan puluik-puluik, di nagari asa dahulunyo, di Pariangan Padang Panjang. Di sinanlah niniak kito nan bailmu mulai manapak jo baetong, maetong rumah dengan tanggonyo, manyusun adaik jo pusako. Sia-sia ko niniak kito nan balimo nan barapek di balai balerong panjang sawakatu itu? Datuak Suri Dirajo, Datuak Marajo Basa, Datuak Bandaro Kayo, Datuak Katumangguangan, Datuak Parpatiah nan Sabatang. Dibuwek adaik dikarang undang, disusun tangkai ciek-ciek, dibuwek di kabek agek, dipakukan ka tiang panjang, makanan urang tigo luhak. Kato sudah rundiang salasai, bulek lah buliah digolekkan, picak pun lah bisa pulo dilayangkan. Mako dapeklah 10 macam parkaro nan ka jadi pidoman pegangan hidup di anak jo kamanakan di alam Minangkabau. Adopun 10 macam parkaro nantun, dibagi pulo ateh duwo bagian, nan ampek jatuah pado adaik, nan anam jatuah pado pusako. Ma nyo nan ampek jatuah pado adaik? Partamo adaik diadaikkan istiadaik nan sabana adaik. Nan anam jatuah pado pusako, kalo-kalo, paribu kalo, bajanjang naiak, batanggo turun, hukum jitihaik, undang-undang parmainan alam. Baa jikoknyo nan ampek jatuah pado adaik? Adaik adolah sasek suruik talangkah kumbali, gawa manyambah, salah maisi, adaik dipakai limbago dituangi. Adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Mako bakatolah Allah Ta'ala dalam Al-Quran, apolah katonyo, "Ya ayyuhallazina amanu taubat ilallah."